eta ongi etorriak izan zaiteze aurtengo zigarren mailako ikasleak urtero antolatzen dugun musikalean. Arratsaldeon denoi, y ser bienvenidas y bienvenidos al musical que nuevamente os ofrecemos el alumnado de sexto de primaria. Dakizuenez, aurtengo musikala Mary Poppins da, eta urtarrilean hasita gaur bertora arte ilusio handiz prestatzen egon garen lana da. Musikako ikasgaiaren parte izan da, abentura polit honen azkenengo produktua da, gaur ikusiko duzuena. Como ya sabéis, este año el musical es Mary Poppins y es un trabajo que llevamos preparando desde enero con mucha ilusión. Lo que ahora vais a ver es un producto de una bonita aventura que hemos vivido y preparado en las asignaturas de música. Gure musika irakasleak Naroa, Alaiz eta Mari urtarriletik daroen gugaz lanean, eta unetxoa be euren laguntza eta lan eskarga eskertzeko aprobetxatu nahi dugu. Nuestros andereños de música llevan también trabajando con nosotros desde enero para hacer posible todo esto, y desde aquí también queremos aprovechar para agradecerles a ellas su ayuda y trabajo incansables. Eskerrik asko Naroa, eskerrik asko Ala, eta eskerrik asko Mari. Eskertu nahi dutzagu bai, etapako beste ume guzti hauei gure proiektu honetan parte hartu nahi izan. Zuek barin, be hau ezinezkoa izango litzateke. Eskerrik asko! También queremos agradecer al resto de los niños de la etapa que veis hoy junto a nosotras y nosotros. El que haya querido formar parte de nuestro proyecto participando de forma voluntaria para completarlo de la manera más bonita. Sin vosotros y vosotras no hubiera sido posible. Eskerrik asko. Azkenik, bakarrik esan, isiltasuna eskertuko dutzuegula, eta baita txaloak amaierarako bakarrik itxira izuezala. Era honetan, antzezpenak erritmo egokia eukingo da. Gozatu izue, familia! Por último, recordad manteneros en silencio y dejad los aplausos para el final. Así podemos disfrutar de la actuación teniendo un ritmo adecuado. Disfrutad a tope, familias. Kainoia prestatu dut? Bai, prest eta zu egiteko. Baina zer da izebola da? Ez baitezen, ikusi baino lehen.
landaretze, bete afektu hau, lokalara. Hemen dago, hartu puntatik. Mary Poppins ia perfektua. Zure izena da, gustuko dut. Nik ere gustuko dut. Entzun dut, jolazta gustuko duzuen, ezta? In every job that must be done, there is an element of fun. You find the fun, and snap, the job's a game. And every task you undertake becomes a piece of cake. A love, a scream, it's very clear to see that a spoonful of sugar is the medicine go down, the medicine go down, medicine go down. Just a spoonful of sugar is the medicine go down in a most delightful way. A robin carrying his nest has very little time to rest while gathering his innocent twine and twig. The white intent of his pursuit, he has a very deep toot. He knows the sun will do the job. One spoonful of sugar makes the medicine go down, the medicine go down, medicine go down. Just a spoonful of sugar makes the medicine go down in a most delightful way. Ez dira museo baterako, baina txin-txiri, txin-txiri, hasue pizza laki, txin-txiri, txin-txiri, would like we rock off when I say gosh with you. Oh, love me a kiss, I'm not lucky too. Itxaron! Mary Poppins, zu zara! Eta maite dira? Baina Mary Poppinsek gauza dibertigarriagoak egiten dakiz. Begira, etorri! Bilboko herrikate ikarra egitea gustoko da zuena? Ba, goazen! Begira honetan, zirkuren nahi da zuena? Ba, oso polita da, ez da ikusten, baina gunean jaialdi bat dago. Mesedez! Ona. Bat, bi, eta hiru. It's super. You know the sun
Sí. Sí. Gaur egun zoragarria da. Jendea esnatu behar dugu, baina astelena danez jendea nekatu egongo da. Gaur karga bikoitz! Zelan darko guna? Ez dut ulertzen zergatik dagoan mundu guztia pozik. Egia esan, Mary Poppins dagoenetik gauza zoragarriak gertatzen ari dira etxe honetan. Some people laugh through their noses, sounding something like this. Dreadful. Some people laugh through their teeth with mistakes, hissing and fizzing like snakes. Not at all attractive to my way of thinking. Not too fast. Some only last. Others they put it like that. You know you're as bad as he is. There's that Hollywood I'll make up their mind. When things strike me as funny, I can't hide it inside and squeak. As the squeakle is too. I got to let it go without. And we laughed and laughed, loud and long and so everybody can. Laztana, umeak ume dira, jolatzeko gogoa daukie. Ez, umeak disiplina behar dabe. Mary Poppins, zugaz dago
Eta berba raro hori esaten gabe, super... Hori. Lasai. Zuk bezalakoa izan gura duzu, izango dira. Zugaz, bakura dugu dira. Yay, Michael! Daukazan bi pelikek bankoan gordera edabez. Horrek hasi nintzaki, eta begiratu orain zenbat daukadan dirua egiten ikasi behar da. Ikasi berakaz. Eman dirua. Izuen denarako da! Lasai, nina! Ikin zauz! Zimina batzuk garbitzen ibilina. Guazen, etxeirera mago zaitu. And that's lucky too. Now rise the ladder of life has been strong. You might make a sweet on the bottommost rung. No life spends me time in the ashes and smoke. In this all wide world there's no happier below. Chim chimney, chim chimney, chim chim chim. A sweet face as lucky can be. Chim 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 chim. Good luck, we're off. But I shall change with you. Chim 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 chim. A sweet face as lucky can be. Chim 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 chim. Good luck, we're off. But I shall change with you. A sweet face as lucky can be. Chim chimney, chim chimney, chim chim chim. Good luck, we're off. But I shall change with you. Oh, me a kiss. And that's lucky too. Now rise the ladder of life has been strong. You might make a sweet on the bottommost rung. No life spends me time in the ashes and smoke. In this all wide world there's no happier below. Chim chimney, chim chimney, chim chim chim. A sweet face as lucky can be. Chim chimney, chim chimney, chim chim chim. Good luck, we're off, but I shall change with you. Zimina, gauza politak ikusten dira. Begiratu. It's only fair! Stiffy tired! Stiffy tired! Stiffy tired! Stiffy tired! Stiffy tired!
Torian hartzen zazu nire bikenitea. Barkatu bertatu. Holan konpontzen da zure arazo, ezta? Bai, gaztara. Zunean zer izan, superkalifragilistikexpialidoso. Merik arrazoia dauka. Superkalifragilistikexpialidoso esan eta ahozkazo beto sentitzen zara. Zer dino superbalien existitzen? Niretzat orain, zu ezer existitzen. Superkalifragilistikexpialidoso. Geto beto sentitzen naz. Balongo. Jaztez, zaratuta da, lehenzirrikatzen jago. Konpondu brazo! Guazen! With tuppence for paper and strings, you can have your own set of wings. With your feet on the ground, fist holding tight to the string of your kite. Oh, let's go fly your kite up to the highest height. Let's go fly your kite and send it soaring up through the atmosphere, up where the air is clear. When you send it flying up there, all at once you're lighter than air. You can dance on the breeze over houses and trees with your heart stolen tight to the string of your pipe.
If you two want a lot to fuck a papa, me, I can expect a lot of you.